Felix Katambo Nyumu, pastor wa AIC Yawis, kwitũ nĩ Nũngaa wa Mũnyũ, Machakos County, na nĩ mũtangĩĩe. Eka tũsisye ĩũlũ wa nyamũ ĩkwĩtwa nzũi mbai nĩ ndeto sya Ngai. Nzũi mbai nĩ kũotwa mbee wa mavinda 15 nĩ Mbivilia. Nzũi mbai nĩ nyamũ ĩnonekaa ĩya malondu kũya Palestina, ana ma Ngai manaĩthasya. Na ĩla tũũneena ĩũlũ wa nzũi mbai yu ĩwetete ta andũ. Andũ ala mekwasya mena woni, mena wathani, nĩmaneeniwe namo nĩ Ngai, na meyumĩlya aingĩ nĩ kana makanange ĩle kanisa ya Ngai. Yu asu nĩmo mekwĩtwa nzũi mbai. Nzũi nĩ nyamũ ĩkwĩtwa ta mũndũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nũndũ wa mũvw'ano wayo, ũndũ ĩkothangaa ũmbiĩvu. Kasamũ ketawa nzũi kaĩsaa kĩlo 9 sya nyama o ĩa yĩmwe. Nĩkyo kĩtuma ndeto sya Ngai Paul aneena nthĩnĩ wa Vilivi 3:19 akasya Ngai yoo nĩ ĩvu. Kĩlo 9 kwa kasamũ kaninĩvĩtwe ti ũndũ wĩ laisi, kũ nĩ kwenda kũya na kwĩ mwanya. Nyamũ ĩsu yonekaa yĩilyĩ ta nzeo, lakini nĩ nthũku mũno vyũ. Wamĩsisya yĩ vaasa wonaa yĩilyĩ yĩ mbanake mũno, ũkona ta ya nyama, ũkona ta ya ĩlondu, nũndũ yĩthaa yĩ friendly. Actually, Yesũ easya nthĩnĩ wa Mathayo 24 na mũsoa 24, makeoka Makilisto aingĩ. Ũkaasya wone kĩndũ kĩĩ kĩilyĩ Kilisto, mwana-a-asa ailyĩ Kilisto, wone ũũ nĩwe mũtangĩĩi, lakini ĩsu ko nĩ nzũi ya kwĩsũvĩana nayo. Nzũi syendaa silĩ, actually syĩmaa syĩtawa packs. Syĩkalaa yĩ yoka, syĩkalaa silĩ, syĩ connection. Mwathani wa ũvũngũ e connection na mwathani wa ũvũngũ. Mũĩthi ũũ wa fake ũte maana ethaa na andũ angĩ methaa me vau, ndethaa e weka. Ndũkesome sisya ũmyone ta ĩ yoka, yĩthaa yĩ na nzũi o ĩngĩ vandũ vangĩ. Nyamũ ĩno yĩ vata mũno na kũnyaĩĩkya malondu, kana malondu manyaĩĩkanĩte. Na maendaa kũĩthya weethĩa kamwe katũlĩku kũũ nĩkatiiwe kĩthekanĩ, yĩ vata na kau ka mũthemba ũsu. Kaa ketila nũndũ wa kũtha nĩkew'a naĩ, yĩ vata na mũno ka mũthemba ũsu. Kaa kaketila kaiũthaaya, kaivĩtaw'a nĩ nzũi nũndũ yĩthaa ĩsyaĩtye nesa kala kekoka, ĩminanaa nako tene. Na nĩkyo kĩtumaa athani ma ũvũngũ mooka, wĩthĩa me na strategy ya kũvetangana na andũ maku, wĩw'a ndũkatavye mami, ndũkatavye pastor waku, ndũkatavye mũnyanyau, syĩndũ itikũna telĩ, yĩ vata na ũtilany'a, ũkesa kwĩthĩa you deal wĩ weka nũndũ ũsu nĩw'o mũvango woo. Nyamũ ĩno ndĩ tei, ũkesa ũmyona yĩ ya ĩlondu ndĩ tei, ĩtembũaa ũtembũa. Ũmyona yĩ yanakavĩtwe lakini ndĩ tei. Nĩvo Paul ũnaneenie nthĩnĩ wa Meko ma Atũmwa 20 na mũsoa 29, aasya, "Nĩnĩsĩ kana ĩtina wa kũthi kwakwa, nzũi mbai ikalika katĩ wenyu iteũyĩw'ĩa yĩla yĩĩthya tei, makookĩla kuma katĩ wenyu makĩneena ndeto sya ngũlũ, makĩmũkusya amanyĩ." Yani, ndĩ tei, ĩkooka, ĩkaany'a kanisa, yani, ndĩ vata na kwona kĩndũ kĩseo. Nyamũ ĩno nĩ nthũku mũno, yaĩlĩte kũany'a, yaĩlĩte ũtembũanga, nũndũ yo nyamũ ndĩ tei. Kĩva ũla ũkwenda ũsũngĩo wa nzũi ĩno, nĩw'o nokoonena naku. Wenda ũsũngĩo wa nzũi mbai, wenda answer ya nzũi mbai, manthana na mũĩthi mũseo, mũĩthi ũla wa w'o. Mũnyanya wa nzũi syĩ kw'o, na ũsũngĩo wa nzũi mbai nĩ mũĩthi ũla wa w'o. Nĩngwĩtha ndina tũwathi, ndiminũkĩlya nũndũ ũsu nĩw'o wĩ ũtũmani wakwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Mũĩthi ekaa maũndũ aa, ũndũ wa mbee nĩwe ũtongoesyaa malondu. Akamba maisye syaa ndongoi inyusaa mũulũ, na nĩmeesĩ, na ve vata wa ũnenga aĩthi ala ma w'o mwanya matũtongoesye, nũndũ nomo matonya ũtũvuvĩa vilingi, makatwĩa vaya ve nzũi. Yesũ ũtũtongoesye, ithyĩ malondu maku. Tũĩthye na wendo waku, lĩu mũseo wĩ naw'o. Na vangĩ vainwa ĩ, tũsũvĩe ndĩthya yaku, nzĩanĩ sya weũnĩ. Amaitha nĩ aingĩ, ala menda matwasye. Ame Yesũ Mũtangĩĩi, nĩwakwie mũtĩnĩ. Wĩ mũĩthi wa andũ maku, mũĩthi mũseo vyũ. Manthana na mũĩthi, mũĩthi mũseo nĩwe ũtũtongoesya. Ũndũ wa kelĩ, nĩ mũĩthi ũkatũtethya nzũinĩ, nũndũ mũĩthi nĩwe ũsũvĩaa malondu. Ĩĩ, malondu ko me na vinya, ko mesũvĩa. Ĩkanisa ko yĩ na vinya, ko mamanya. Andũ aa wona mailiu ko mamanya. Tikyo kĩtuma makengwa na andũ ta Makenzi. Vai kwendeka mũĩthi mũseo nĩ kana kasũvĩe malondu ma Ngai. Ndongoesya we Yeova, mũnene kwĩ ngai syonthe. Nĩ mũnini, ndi na vinya, na ũmanyi ndi naw'o. Nĩ kyalonĩ kya weũnĩ wa kũũ nthĩ. Nĩ kyalonĩ kya weũnĩ wa kũũ nthĩ. Mũĩthi nũsũvĩaa malondu, nũndũ malondu ko me na vinya. Andũ ma nthĩ nĩ manganga ta malondu ala mau, nũndũ mati na mũĩthi wĩsĩ kũmasũvĩa. No tũmanthie mũĩthi mũseo, mũĩthi wa kũsũvĩa malondu, nũndũ mũĩthi ũla wĩsĩ kũsũvĩa malondu nowe ũkatethya malondu. Ndaviti nũnaneenie nthĩnĩ wa Samueli wa mbee 17 na mũsoa wa 34. Ndaviti amwĩa Saũlo, "Mũthũkũmi waku nĩwaĩthasya malondu ma ĩthe. Yĩla kwookaa mũnyambũ kana nduva, na kũkwata katena ka ĩlondu ndĩthyanĩ, nauma namĩatĩĩa, na namĩkũna, na kũvonokya kuma kanyw'anĩ wayo. Na yĩla yookaa ĩmbangĩe, ngĩmĩkwata kĩng'ew'a kyayo, ngĩmĩkũna, na ngĩmyũaa." Ũsu nĩwe mũĩthi ũla wĩsĩ malondu me na vinya, na nũkitĩaa malondu. Mũĩthi fake akitaa ũsemba, na aitia malondu. Yoana 10 na mũsoa wa 12 wĩasya ĩ, "Mũndũ wa ũtuvwa na ti mũĩthi, na malondu ti make, oona nzũi yũkĩte, nũtiaa malondu akakĩa, na nzũi ĩkĩmakwata na ĩkĩmanyaĩĩkya." Ala andũ wonaa mayũka kuma kanisanĩ, maany'e kanisa, masembaa makayĩtia. O na mayĩthaa me na kĩeleelo kĩngĩ, mayĩw'aa tei, nũndũ mo kĩeleelo kyoo nĩmesĩ yĩia yĩĩ ti yoo, na ti aĩthi ala ma w'o, masembaa na makathi. Mũnyanyawa, no ũkwĩa tũmanthe mũĩthi mũseo. Mũĩthi mũseo nĩwĩsĩ malondu me na vinya na nũmokitĩa. Na ũndũ wa mwĩso, mũĩthi nũmanthaa malondu, akathi, akalika kĩthekanĩ, akamanthe malondu ala maie maikakwatwe nĩ nzũi. Ũkai twine ndeto nzeo sya Mũtangĩĩi wa nthĩ, nĩwaumie ĩtunĩ kana akatwovosye. Na vava ndio inwaĩ, ithyĩ andũ twekalĩte ta malondu ala mau, nĩtwamanthiwe nĩ Yesũ, akĩtwosa twaĩte. Vala ve kwakwa ĩlondu, mũĩthi mũseo nũendaa kũmamantha. Ti ũndũ wĩ laisi kũmantha malondu asu, nũndũ Lũka 10 na mũsoa wa 3 wĩasya, "Endai, na lĩlĩi, nĩngũmũtũma ta tũtena twa malondu katĩ wa nzũi." Ti ũndũ wĩ laisi tũmanthe mũĩthi mũseo nĩ kana twĩvetangane na nzũi mbai katĩkatĩ waitũ. Ekai tũkavoye. Twakũtũngĩa Mwĩai mũvea mũnene nũndũ wa kwĩthwa nĩwatũlilikany'a kana twĩ na nzũi katĩkatĩ waitũ. Na ũsũngĩo wa nzũi, Mwĩai nĩ kũtũnenga aĩthi ala maĩlĩte, nĩ kana makatũtongoesye, makamanthe malondu, makasũvye malondu ala mate na vinya, na vakethĩwa ũsũngĩo nthĩnĩ wa ĩvindanĩ yĩĩ yathe. Twone ũseo na twathime syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto nĩtwakũvoya. Amen.